Ekitabo ky'Enfumu eshuura ya mukaaga Eby'okwemererera. Mwana wangye, ku oryemererera mutaahi waawe, waakwatiririza omunyaihanga, bwanyima waashanga ogwire omu mutego omu bi ogambire, okwatirwe omu bigambo ebirugire omu kanwa kaawe, obwo oryatwaza oti, mwana wangye, obone kwejuna. Ahakuba oryaba ogwire omu mikono ya mutaahi waawe, oryagyenda nooyehuuta, omukwate amaguru noomweshengyereza. Otariikiriza amaisho gaawe kugwejegyera, n'ebitsigye byawe kuhungira. Yejune nk'oku enzaza eyejuna omuhiigi, nk'oku enyonyi esyoka omu ngaro z'ogitegire. Eby'obweremwa. Iwe mweremwa we, za ow'ekimunyu, oyetegyereze oku kitwaza, haza ogire obwengye. Tikigira mukuru nari omutware nari omutegyeki, kwonka kyehunikira ebyokurya omu kyanda, kandi omu ishaaruura kyeshangururiza eby'okukitunga. Iwe mweremwa we, oryabyama ohitsye hi? Oryasisiimuka ryari kuruga omu turo? Noogira oti, Reka ngwejegyereho kakye, mpungireho kaingana busha. Nangwa mpinyeho nti omukono, ngwejegyereho. Kwonka omanye obworo ku burikwizira nk'omunyagi, n'obukyene bukakuhikaho nk'omuntu ohagatiire eby'okurwanisa. Ebi Ruhanga ayanga. Omuntu otaine mugasho, omuntu mubi, agyenda naagamba ebikiikami, aitira abandi amaisho, agambisa ebigyere, arengyeza bagyenzi be n'engaro. Ateekateeka enaama mbi omu mutima ogurikwehabagiza, obutoosha biba okwangana. N'ahabw'ekyo aryagwerwa akagwe kitaraariire, ahendekye ahonaaho okuhendeka okutaribungwa. Hariho ebintu mukaaga, nangwa ni mushanju, ebi Mukama ayanga kandi ebi anuga, amaisho g'amaryo, orurimi orubeiha, emikono esheesha eshagama y'abataine rubanja, omutima oguteekateeka enaama mbi, ebigyere ebirahukira ekibi, mushinja otari w'amazima ogamba ebishuba, n'omuntu obiba eby'okuteerana abantu omu b'eishe-emwe. Ebya baamaraaya. Mwana wangye, ogume oyorobere ebiragiro bya sho, kandi otaruga aha kwegyesa kwa nyoko. Ogume obikomere aha mutima gwawe, kandi obizingirire omu maraka gaawe. Biryakwebembera omu kugyenda, bikurinde ogwejegyeire, kandi bigaaniire naiwe waasisiimuka. Ahabw'okuba ebiragiro n'etabaaza, n'okwegyesa n'omushana. N'okuhana kw'orikutegyeka nigwo muhanda gw'amagara, okukurinda omukazi mubi, n'okukurinda akarimi karungi omukazi owaariire enshoni. Otaryetenga oburungi bw'omu mutima gwawe, kandi otaritwarwa engohe ze. Ahabw'okuba maraaya agurwa akagaati, kwonka omukazi enshambani ahiiga amagara g'omushaija. Omuntu akaabaasa kutwarira omuriro omu kifuba kye, emyenda ye etasye? Nari omuntu akaabaasa kugyendera aha makara garikwotsya, ebigyere bye bitababukye? Nikwo ari atyo oza ahari muka mutaahi we, tihariho n'omwe omukoraho oribura kufubirwa. Abantu tibagaya mushuma yaiba kwemara enjara, kwonka ku akwatwa ariha emirundi mushanju ahayo eby'omu ka ye byona. Oshambana aba ataine bwengye, okikora aba naacwekyereza amagara ge. Eki aihayo n'obuhuta n'okuhemuka, kandi okuhemuka kwe tikuriragazibwa. Ahabw'okuba obufuuhi bureetera omuntu ekiniga kingi, omu kuhoora enzigu tasaasira. Taikiriza kuhongyerwa kwona, nobu waakumuha ebiconco ebirikwingana bita, taikaikana.